hei hi Santorini ania aming takchu thira ani Greece rama thliar kar lar le moi ber pol ani kumsang thum zaruk vel liam tak han khovela tlangkang puak na saber pol mainon eruption athlenga chu tlang chu apuna sat em awangin atlang za ve ve lai chu achim thlaveka tuipuin achim hnan ta ani tlang chimbang asir vela abang lom ta chu tunlai huna mun moile lar Santorini thliar kar kan ti hi ani he mun hi caldera tinan seitrin he thliar kar a hian mun ming thang zol deuh a oma pakhatna oya he hi Santorini a khomoi ber ania invar om thup maile achungdum polom furmai kan mu thin kha he khuwa nge hi ani he khuwa tanga nitla thlir hi khovela thil mu nom ber pakhata ngai ani panina fira Santorini khopui ber ania tlang chip sang lai om ani ta hian dor nuam tak te restaurant le museum te om deuh ber ani pathumna agrotiri Pompeii of the Asian ti in an soitrina tlang kang vutin akhu nan to kholui tun nuwa an lai chhuale ani Santorini thliar kar hian mun dangte aya danglam bik na anaya tuipui vaukam te hi adang dai na moi tak zeta Santorini hi tlang kanga tanga insiam ania wangin avaukam te hi adang dai leya red beach vaukam sen te black beach vaukam dum te white beach vaukam var te aombi kani aleilung hi tlang kang lei volcanic soil ani awangin grapin angi ema khovela wine tuile dangdai ber an siam chuana mun ani le zelani he kan thlir mek mun mo em tuipuidum polrui mai omna Santorini the caldera anti bok hi moin hunom hlema se amoina phena hian hlo omru na riau aneya he mun hi moin lar hle ma se khosaka chenjui venan chuan ithlang ve du kherlowang amun hi tlang kang mun hlui ani miawa alai taka khian thliarkar te takte nia kameni a oma heta hian tun thlengin tlang kang mei khu ala chuak khu vut rengani invar moi takle restaurant nuam tak tikhi tlang kang leile lava dai to chunga sakte ani deuh feka a hnuailam ero chu ala so reng thung si engtika nge puale ang mithiam te chuan apuale hun tur hi an la soilok thei bik lawa ma se tlang kang in mung reng ani miau awangin are hlendon lo ti chu an thachire em thung si ani moina hian hlo aking telfo thin ti thu fing toy hian atop i kharsan phot mai te ang